min cia liŋ dɔ̱ŋ kui̱ rɔw ram min ruac kui̱ jɔwdɛ. Ciötdä cua bä Puɔl Gatluak Lual, kiɛ Gatluak Lual Puɔl. Ɛ ram kɛl kä Nuääri, ɛ ram kɛl kä Jikäny, ɛ ram kɛl kä nɛy ti te Nasir. Jɛn county dä kɛ kui̱c mi, kɛ kui̱c mi ɛ raan Wanthuaar. Jɛn warɛgakdä luɔt yɔw kɔn ben kä duel Kuɔth. Latdä rɛy duel Kuɔth ɛ pal kɔn ti lɛ Christian kam kɔn. Warɛgakdä ɛ raan naŋ ruac Kuɔth raar kiɛ raan mi te rɛy evangelism kä denomination da East Sudan kɛnɛ Ethiopia. So a kɛ ji̱n dee lat ŋäc ji̱n kä do̱r yɛn ŋa̱c. Banɛ wä bi riet Kuɔth Nhial. Ɛn walɛ te kɔn kɛ riet Jiɛth kä luaac ti ŋuan. Kä te kɔn kɛ ciek ti gööl ti ŋuan rɛy tëëk min ci tuɔɔk. But ɛn go̱o̱r ɣöö bi rɔ pal piny ji̱ raan Kuɔth ɛmɔ kɛ kui̱ riet ni Kuɔth. Kɛ ɣöö bi Baibol ji̱ ro̱o̱m bi ɛ liŋ ɛ gɔaa kä ji̱n bi car ɛ min ci tuɔɔk kɛnɛ mi lat Baibol. Ci lɔcdä tɛth kɛ muktab, ila muktab NCCE, wala ci jɛn NPCCE, I don't know. Ɛn jɛn NPCCE, ɛn jɛn. ENCCE. ENCCE. Okay, okay. Ci lɔcdä tɛth kɛ go̱o̱r cɛ nhɔk kɛ banɛ cuɔ̱ŋ nhiamdun kä mat duël Kuɔth. Cɛ ben ni kɛ pay bädäk. La lat ruac Kuɔth bä mëë ci puɔ̱nydä pua̱ny. Ni ɣöö ka̱n mi cuɔ̱ŋ nhiam muktabä ni. So, Kuɔth tɛ Kuoth. Lɛr rɛwdɛ, ɛ kui̱dä mandan ni Samuel Gai Lul. So dee ram kɛɛl kä kɔn bä mi la kɔn lät riet Kuɔth dee pi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ wä ni kui̱ ro̱o̱lan mɔ cɛ wä ni kä räŋ, cɛ luny jɔk pan. Lar jɛ ɣöö bia duɔ̱p thiec kɛ ɣöö jiɛc la̱t bɛ jiɛɛn ci run. Kɛ dɔ̱ bia duɔ̱p thiec kɛ ɣöö bɛ ja̱l kɛ mal. Kä bɛ cop gua̱a̱th nyuurä kɛ mal cä di mëë ci Kuoth ɛ nööŋ kɛ mal. Kä ruac Kuɔth lat kɔn ɛ walɛ ɛ duer mi ca lat kɛnɛ waŋ lɔaac Kuɔth kä duer. Baibol ji̱ Rom gɔ̱rɛ Puɔl. Puɔl la kɔn a nyieel kiɛ lar kɔn ni ciaŋ ɣöö ɛ ram mi jiääk. Kä tuk tëëkädɛ, but kä buut tëëkädɛ cɛ ben ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala Puɔl kä tuk tëëkädɛ jɛn ciɛ ram mi jiääk kä math ti ŋuan ɛ Puɔl. Görɛ bä gua̱a̱th tɔ lat kɛ kui̱ history Puɔl. Ala Puɔl kä tuk tëëkädɛ ciɛ ram mi jiääk. Ala Puɔl ɛ ram mi ŋäc Jawova a gɔaa kä cɛ ŋuɔ̱t Jawova cɛ kɛ gɔaa. Jɛn ɛ ram kɛl kä ji̱ Pharisees mi gɔ̱r mi ci ruac Kuɔth gɔ̱r. Puɔl ba yɛ bä jiɛn ɛ bä jɔɔc ji̱n kä ku kɔn ɛ lat ɛ walɛ ɛ Puɔl ɛ ram mi jiääk. Ɛ wä cɛ nɛ Yecu Kritho cɛ kɛ bɛ näk. Aleluya. Amen. Ala jɛn raan Jawova mi gɔaa mi raan Pharisees mi guur ŋuɔ̱t mi thil cieŋ jiääkni ti lätdɛ. Bä riɛkdɛ bä tuɔɔk kɛ ɣöö lar jɛ Yecu pal kɛ mɔ ciɛ jɛn Mɛthia. Jɛn gua̱a̱th bä Puɔl bä tekɛ riɛk thi̱n. Min ku kɔn la lar Puɔl i̱ ram mi jiääk ɛn walɛ. But jɛn mëë lätdɛ jɛ ciɛ lätdɛ la wee i̱ mi jiääk. Lätdɛ jɛ biblically. Kɛ ɣöö ci Jawova jɛ lar mi tëë ram mi wä ben kɛ Kuoth mi dɔ̱diɛn kä Ithɛrɛl ma nakä jɛ a cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kɛ. But cɛ bul kui̱c ɣöö ɛn ram mi go̱o̱rɛ näk nɛɛni kɛ mɛ ɛ jɛn Mɛthia min ca promise kä Baibol kɛ kui̱diɛn. Mëë ci Yecu Kritho rɔ nyuɔth jɛ kɛ wä te kä Damascus. Cu Puɔl cu realize ɛn ɣöö min gulɛ la̱t ciɛ mi gɔaa. Kä cuɛ rɔ riet Yecu Kritho ni kä kɛɛl. Puɔl kɛnɛ loc jɔk mäni liaadɛ. Aleluya. Amen. Kɛnɛ loc kä ɣɔw. Kä kɛnɛ loc kä ɣɔw bɛ ji̱ Kua̱r Yecu nyɔk ɛ näk. Bɛ cua raan Kua̱r Yecu mi cualɛ bä näk ni puɔ̱ny. Puɔl ɣöö cɛ Yecu Kritho ŋa̱c ɛn ɣöö thuɔ̱k. Kɛ ciötdɛ ca cɔɔlɛ kɛ jɔw wee cɛ liŋ min cɛ kulɔ lat kä 24. Kɛ lat ja̱a̱ŋ ni ɣöö jiökɛ walɛ 26 ca Agripa jiökni mëë ca yiɛn kä ca duec kɛ kui̱ ciöt Yecu Kritho. Ca Agripa jiökni kuäär ni Agripa cɛ jiök ni dee la̱ri ɛ ɣöö jɔw wee ci pɛl kä rɛy duaar kɛ wädɛ kä Damascus. Ci jɔw mi dee mɛt pa̱t wec mɛn ma bä li̱w. Kä ci ni mi thil luth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ buɔ̱m ni kɛ li̱w cɛ jɛ thuk. Kɛ ɣöö jɔw wee ci pɛl kä guay bi di̱i̱t cuɛ ben kä kä cua tɛth kä cu nyin kä cɔl. Kä cua jɔw ni cɔl ɛ Saul, Saul ni cɛ ŋäär jɛ. Kɛ kui̱c mɔ ci dɔ̱k bi dee thil bi kui̱c ɛ cäŋ diɛ wä. Lɔ bä yi̱k te thi̱n lɔ cä ŋa̱c yi̱k thuɔ̱k. Puɔl kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ puɔl mi̱th nɔ. Cuɛ jɛ go̱r ɣöö bɛ ciöt Yecu Kritho bɛ jɛ la̱t wi̱i̱ ti ŋuan kä Asia. Mission ɛ kɛɛliw di̱t ɛ kä Asia. Mɛn mëë cɛ wä kä Rom kä Italy. Lɔ dɔ̱ cɛ ruac Kuɔth cɛ jɛ wä lat thi̱n. Mëë cɛ ruac Kuɔth lat, yɛ warɛgak kulɛ bä ŋɔr ɛ lueek ji̱ Rom. Kä cio̱k kɛn ruac Kuɔth thi̱n bä ruac ba dap ɛ kui̱ dui̱rä. Mi ca lɛ riet tin ca lat thi̱n liŋ kɛn bɛc kɛn mäth mi ca lɛ kɛ. Ala Puɔl cɛ ruac lat ɣöö i̱ duer ji̱ ɣɔaa. Cɛ lar nɛ kɛ kui̱c ɛmɔ bä waŋ lɔc Kuɔth kɛ kui̱ dueeri nath tin lät kɛn. Duɔ̱ɔ̱p ɛn kulɛ ben kɛ waŋ lɔc Kuɔth ɛŋu? Ɛ ɣöö kɛn ci Kuoth ɣɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛn ɣöö ɣän Kuoth kɛ ŋuak diaal tin cɛ cak. Kuoth jɔɔcɛ kä tin diaal tin cɛ cak. Kuoth thil ram dee jiath cak kä thil ram dee ley cak. Ŋuak diaal tin tekɛ yiëë tin tëk. Thilɛ mi dee raan ɛ cak mi tin ci tëk. Kɛn cak raan ni. Luɔt ɣöö jɔɔcɛ beri ti yiër ɛn ɣöö te Kuoth tëë wanɔ. A Puɔl ni duundɛ ɣöö cu naath Kuoth in tëk. Kä ci ŋuak diaal cak cu kɛn a ba̱ny piny kɛ kui̱ ŋuanidiɛn. Cukɛ kulɛ jiɛɛn kɛn tin ci Kuoth kulɛ cak kɛ kui̱diɛn. Kɛn cu kɛn kulɛ pal kɛ. Cukɛ jiɛɛn cukɛ raan in cua kɛ raan cu kɛn a ka̱n cu kɛn a tɛth kɛ bi kɛn a pal. Cukɛ ley pal cukɛ diɛn nhial pal. Pal kɛ ŋuak diaal mɛni jɛn kɛ päm kɛ rɛy yiri. Kɛ kui̱ mɔ a Puɔl cu Kuoth lɔcdɛ cu jiääk kɛ cu pal ca̱r in baŋ mi thil luɔt. Kɛ ɣöö ca̱r pal ca̱r mi baŋ mi thil luɔt cu ca̱r mi baŋ kɛ jak ɣöö bikɛ a nɛy ti dɔ̱ɔ̱r. Ɛ cu wuni cukɛ ciaŋ in ci Kuoth ɛ caŋ naath cu kɛn ɛ luɛl kɛ ciaŋ mi dɔ̱ŋ. Kä cu män ciaŋ in ci Kuoth ɛ caŋ naath cu kɛn ɛ luɛl kɛ ciaŋ mi dɔ̱ŋ. I̱di ɛ jɛn i̱ cu män jiɛn lo̱k kɛn ɣöö tɔ̱c kɛn kɛ wuni tɔ̱c kɛ kɔrɔkɔrɔ. Kä tɔ̱c wuni kɛ rɔkɔrɔ. Aleluya. Kɛ ɣöö ci mi tuɔɔk ci Kuoth kɛ pal ca̱r mi baŋ. Kɛ ɣöö ci wä pal tin ci Kuoth kulɛ cak kɛ kui̱ jɛ. A wa kɛ ɣöö ci Kuoth kɛ pal ca̱r mi baŋ. Cukɛ cua nɛy ti thil luɔt. Cukɛ cua ji̱ kacä. Cukɛ cua ji̱ liakä. Cukɛ cua ji̱ ti̱i̱lä. Cukɛ cua ji̱ kuäthä. Cukɛ cua ji̱ thok jiäk. Cukɛ cua nɛy ti dɔ̱ɔ̱r ni kɛ Kuoth. Cukɛ cua nɛy ti pal kɛ ni Kuoth gueeni. Ca kulɛ wee mɛ kä rit in jɔk. Ɛ wä min la̱rä yɛ Puɔl mi kuɛ ji̱ Rom nɔ bok. La̱rä ji̱ yɛ wä nɛy ti la̱t kɛ lät ti. Kɛn thilɛ kɛ tuɔɔk kä Kuɔth kä bä waŋ lɔc Kuɔth wi̱cdiɛn kuɛ bɛ kɛ nɛ. Ɛ thil bi. Ɛ tuɔɔk. Lɛn jɛ nɛy tin te kä Rom, nɛy duel Kuɔth kä Rom. Luɔt kä kɛ rɔ̱diɛn yiëk bok, kä bikɛ rɔ luɔt kä lät ti jiäk. Bikɛ rɔ woc kä pal kun gueeni. Kɛn bikɛ rɔ̱diɛn woc kä ciaŋ lërä. Kɛn bikɛ rɔ̱diɛn woc kä ciaŋ kacä kɛnɛ ciaŋ liakä kɛ tiɛɛl kɛnɛ nyir. Kɛn bikɛ rɔ̱diɛn woc kä ciaŋ bueeni. Amäni ciaŋ yäämä kɛnɛ thil ruac. Wä kɛ lät ti bä waŋ lɔc Kuɔth kä nɛy ti lat kɛ kɛ. Puɔl ji̱ Rom luäk, luäk bum kä go̱o̱k kɛ bum ɣöö nɛy ti cä nɛy ti bum Kuɔth kɛ yi̱k jat kɛ thil. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn Kuoth kä päl kɛnɛ wä kɛ pal ti kɔ̱kiɛn kä wä kɛ la̱t ni lät tin waŋ kɛ lɔc Kuɔth. Tin dee Kuoth daak kɛ kɛ nath. Cɛ thɔɔk Rom. Aleluya. Amen. Cɛ ben kä kɔn kä ɛ wulɛ. Aleluya. Amen. Cɛ kɛ ku Puɔl ruac kɛ ji̱ kä ɛ wulɛ. Mi ci ku nyuur. Ji̱ ram mi ciɛ lar bä Yecu Kritho guɔ̱ɔ̱r. Aleluya. Amen. Ɛn cɛ jɛ ku lar ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r mi ni jɛ nam bɛ muɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɛ jɛ ku lar ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɛ jɛ ku lar ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Ɛn cɛ jɛ ku lar ɛn bä Jesus guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ luny jɔk, thilɛ luny jɔk. Aleluya. Amen. Ya lar kɔn la. Canɛ la. Ni te kɔn cuɔ̱ŋ yan mi canɛ. Rieny ni kɛ lɔŋ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Yecu Kritho canɛ rɔ dɔp kɛ jɛ mɛ i̱ banɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ Yecu Kritho mi jiääk. A kɔn a lar i̱ ji̱ lɛ Kuoth mi gɔaa, Kuoth mi gɔaa, Kuoth mi gɔaa di. A Kuoth mi gɔaa di, yɛn nhɔk cuëëri nɛ lɛ. Aleluya. Amen. A yɛn nhɔk cuëëri nɛ lɛ. A yɛn nhɔk ni ti taar kä di ji̱ ti̱i̱nä. A yɛn nhɔk, aleluya. Amen. Ji̱th ni mɛ ciɛ Kuoth mi gɔaa, Kuoth mi jiääk. Ku luk ni ti ler, luk ni ti pal kɛ kuth gui̱ni. Luk ni ti ji̱ kadä, luk ni ti ji̱ mɛɛdä, luk ni ti ji̱ thok ni lä. Kɛ jɛn thuɔ̱k, cɛ kɔn ji̱ ɣän thuɔ̱k, ɣän duɔ̱ɔ̱k, ɣän tik. Cɛ ram mi ruac but but go̱o̱r. Ram mi la ruac but but cɛ go̱o̱r. Aleluya. Amen. Ram mi bä kä jɛ kä bä ruɔ̱c jɔk. Ciɛ go̱o̱r. Yecu Kritho go̱o̱r ni thuɔ̱k. Ciɛ Kuoth mi gɔaa. Bä lat i̱ nyimaar kä dämaar kä gua̱a̱r kä maar ciɛ Kuoth mi gɔaa. A Kuoth mi jiääk kä ram mi jiääk. But a Kuoth mi gɔaa kä ram mi gɔaa. Aleluya. Amen. Mi la kɔn Yecu Kritho la kɔn a lar kɛ jɛ Kuoth mi gɔaa jɛ nɛn. Ɛ wä jɛn tëëkɛ luäk kä rɛw kiɛ kä diɔ̱k. La jɛ jiök ɛ cuɛ nyɔk. Biɛ nyɔk. Bi jiök cuɛ nyɔk. Biɛ nyɔk. But kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn finally ɛ i̱ duk. Jɛn gua̱a̱th tɔt mɔ dee kɔn lar ɛ i̱ Kuoth mi gɔaa. Kɛ ɣöö Kuoth lo̱k ɛ duer, lo̱k ɛ mi jiääk. Wi̱i̱ bee ɣä kɔn. Wi̱i̱ kɔn walɛ pɛr kɔn kɛ kui̱ nɛɛni kɔn in ci jiɛɛn. Kɛ ciaŋ riäŋ kɛnɛ jieth ta̱a̱ nyiee ma da̱ŋ ŋuan ka̱ŋ Sudan kɛ lia̱a̱ mɛ gaatkiɛ. Nyiee diɔ̱k wi̱i̱ Jubɛ nyam mi kul guɔ̱ɔ̱rä pa̱ny ja̱a̱ŋ ma ka̱a̱m kɛnɛ gaat. Ka̱a̱ŋ rɛy rikä nɔmɔ. But te ŋi̱i̱c cä mar yɔt ikä ci lɔc ɛ jiath te ji̱ wa. Ala Kuoth ala naath ɛ gam bɛ kɛ gam. Aleluya. Amen. Bɛ kɛ gam. Bɛ kɛ gam. Te la mi bi duer. Ɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t mi nɛn kɔn ɛ kiɛ tim kɔn ɛ kiɛ car kɔn ɛ kiɛ liŋ kɔn ɛ ɛn ɣöö muk mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaran. Rɛy dhɔaran ɛ cuanɛ ben Kuoth. Ala ji̱ nup cä wä thi̱n. Cä wä kä Makal. Cä tuŋ kä Kuany Lual tɔ̱. Cä wä kä Wulaŋ. Cä wä kä Makal. Cä wä kä Jubɛ. Ɛn bä yɛ lat gua̱a̱r kɛ kui̱ dhɔaaran kɛnɛ tin ca lat kä Bayböl röm mi wä kɛ kɛɛl kiɛ ci kɛn wä kɛɛl. Kä mi wä kɛ kɛɛl diw yɛ dee ci Kuoth kɔn dee. Mi wä tin ca lat kä röm kɛɛl kɛ tin lat kɛ rɛy dhɔaaran diw yɛ dee ci Kuoth kɔn dee duel. Ɛ yɛ lar kɛɛl. Pastor tin te kɛ dɔŋ ni. Cikɛ wä kä bän jiäk, cikɛ rɔ guŋ jiɛn. Mi kac jɛ jiɛn ka. Bi jiɛn mi lar ɛ ci tuɔk kä tɛl a pastor mi ci wä kä cɛ. Di kɛn te bi yel mɔ. Cɛ rɔ guŋ kɛ cɛ. Kac jɛ yɛn, yɛn di kɛn. Bɛ lɛ ni ti ti di ta ti di. Ci wä rɔ guŋ ni mɔ bärɔw. Aleluya. Youth tɔ. Ci wä rɔ guŋ. Aleluya. Wai ti ci wä rɔ guŋ. Aleluya. Dikɛ rɔ guŋ ɛ Cɛytan, dikɛ rɔ guŋ ɛ ji̱. Kam ri̱ŋ, dee kɔn te thi̱n, kam kuäär ri̱ŋ. Ala gat ɛ ci wä ta̱a̱ kam kuäär ri̱ŋ. Ca jiök mun lɔ kɛn, mi go̱o̱r ri̱ŋ, go̱o̱r ri̱ŋ. Mi go̱o̱r kuäär, go̱o̱r kuäär, kam kuäär ri̱ŋ, go̱o̱r mɛ yɛ kuäär. Kuoth da̱a̱n bɛ cɛ kam kuäär ri̱ŋ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ ta̱a̱ kam kuäär ri̱ŋ. Kuoth lɔ bi wä ta̱a̱ ri̱ŋ, cɛ ta̱a̱ kuäär ri̱ŋ. Aleluya. Amen. Mi nɔk ni Cɛytan, mi nɔk ni Cɛytan. Mi nɔk ni Jesus. Ɛ cok da̱ŋ. Aleluya. Amen. Ɛn mi tuɔɔk ɛ jal nɛ, ɛn cɛŋ ni aya. Mi jal ɛn. Aya. Aleluya. Amen. Kuoth cɛ kɔn cak banɛ jal nɛ. Ɛn ni jɛn jal ni Kuoth cak kɔn. Mi ji̱n ni jɛn ni nɛ ci dee. Ɛn ni na ka̱k ji̱. Kɔn Christian ni jɛn wä ni. Ala wä gi Christian can gɔ ɛ cu marandä. Cu Christian can cu marandä. Kä ji̱ ɛ cu marandä. Ɛ kɛn da̱ŋ ɛ lo̱k kä kɛ ji̱. Hallelujah. Amen. Ji̱ lo̱k Cɛytan, bi Cɛytan lo̱k ji̱. Yes. Lo̱k kärɔ kärɔ. Yes. Ɛ yɛ thiec. Samuel. Ɛn mi kɔn mi wa ji̱ jɛn passport Ethiopia kɛ passport mɛ. Mi dee tɔ̱ɔ̱c. Ha? Yeah. Di wä wun. Dee la bi jɛ kä thiec. Ko ɛ la bi cuɛ. Tiɛ passport ɛ. Kɔn ni kɔn. Ji̱ Cɛytan a ta̱a̱ kɛ passport. Kä ji̱ a ta̱a̱ kɛ passport. Passport ni rɛw ti ji̱ kiɛn wä. La jɛ ji̱ rɔ la passport kɛ. Hallelujah. Amen. Ɛn tɛ cɛ wä kä kɔc lɔr pa. Rɛ football. Hallelujah. Amen. Bee cop thi̱n. Kɔc lɔr pa rɛ football. Jiɛk. Hallelujah. Amen. Jiɛk, jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɔ̱ŋ completely ma ti ŋuanɛ. Hallelujah. Go̱o̱rɛ lak, kuany lual thɔɔl go̱o̱rɛ lak. Kisis. Kuany lual thɔɔl ɛn go̱o̱rɛ lak. Kuany lual thɔɔl go̱o̱rɛ lak. Ba lak kɛ ŋa? Go̱o̱r yɛ lar thuɔ̱k kuany lual thɔɔl. Car Kuoth a na käm mal kɛ ba liak. Ciɛ wä ba ti kɔŋ wä liak. Kuoth mëë cɛ na luɔc wi̱i̱ kä kuany lual thɔɔl. Ha? Ji̱ kuany lual thɔɔl mi yɛn wël ɛ kɛn. Nyathi̱tha. Hallelujah. Nyathi̱tha ni ciɛ ŋa? Hallelujah. Ni ciɛ ŋa nyathi̱tha? Diaal tin tëë kuay tëë la ki̱n nɛ. Kä nyier kɛ nɛ wuni. Kɛ ji̱ kɛn tëë la kur, my God, my God. Kɛ cäŋ kɔk kɛn diaal wä kɛ nyathi̱tha. I̱ wa luɔc kɛ culture thi̱n. Ca pal ni pä luɔk. Mi kuäär ɣöö lɛl kɛ nyadi̱tha. Kɛ kɔn nyadi̱tha rɔ wuni la kɛn bi ni thär mɛn. Mi du na ko̱o̱r mi du thiɛk. Kua̱r la nhɔk wut ɛlɔ̱ŋ. Kɛ thok cuanɛ kuɔth cuanɛ ti ciakä ni lɛl. Thok la ni ala. Hallelujah. Ŋa̱c jɛ ɣöö mi do̱c na pek kɛ kul ja̱a̱nä kiɛ mi la wɛt kɛnɛ la guic ni. Wä na kɛ gua̱a̱k bä mi kun a lɛt kiɛ ni guic a guic ciek lɛ duk guic lɛ ciek kɛ kɔn dee kɛ buɔ̱l bi ŋut tuɔɔk. Bi ŋut tuɔɔk. Bi leer tuɔɔk. Ma ku tharɛ wä di̱t ɔn Cɛytan. Aŋ gua̱a̱k mɔ lɔc mɔ ti yɛn ɛ tɛth. Yio̱w tëë ca ŋun ɔ Kuoth tuɔɔk ba kɛ cam la ti gɔw. Ci ka ti mëë cä wä ka mi balɛ Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr cä cop kä Jubɛ. Ala yio̱w. Cakɛ lɛl la ti ŋa̱t ni kɛ nyiɛ na. Yio̱w tin ca wul wun ba te cin ba kɛ na ba duel gɔr ba bi na duel ba kɛ ba kɔn kɔk kɛ. Jubɛ yɛ thiaŋ kɛ lel wi̱i̱ ni Africa diaal cikɛ ben ni Jubɛ. Kɛ ca jɛ wuni kɛ kɛ diaal kɛ lel ti go̱o̱r ɣöö bikɛ yio̱wkiɛn. Bi kɛn tɔ̱ kɛ mɛn ti lëër kɛ. Hallelujah. Amen. Ciɛŋ. Ɛn mëë cop kä Jubɛ cä wi̱i̱ kɛ mɛr. Mëë cä Jubɛ nɛn. Ŋäc Kuoth ɛn nhial cä wi̱i̱ thawan. Cä wi̱i̱ kɛ mɛr. Kɛ ala li̱t ja̱ŋni tɔ̱ kɛ kɛ nyier ga̱ŋ kɛ. Yɛ lat ɛ cɛ kɛn mi ci tuɔɔk. Lɛt ɛ wut mi luaak Kuɔth ɛ mi nyimandan kɛ rɔ jiɛc gua̱a̱th ɛ ŋɛɛ jɛ. Mɛ cä wä Jubɛ kɛn ɛ kɛ wa̱a̱. Wut yɔal i̱ Peter, wut mɔ dic, ɛ wut lɔkä, tëë duel Kuɔth. Mëë cä ruac Kuɔth ku lat kɛ kui̱ cieŋ mi tin jiäk, ti nööŋ kɛ da̱k, cɛ jiök ji̱ la̱rä kɛ. Ɛ wee tëë wut dhɔaar ɛ pa̱ny, mi cɔal i̱ mu cien ciöt ɛ wut yɔal thi̱n. A commando. Commando ri kɛ SPLA ti lɛ yio̱w ti ŋuan. Wä ŋut kɛn wä dhiöl na. Jɛn cɛ wä kä hotel ti la ti wi̱i̱ yiër. Ɛn ci wä jɛ wi̱i̱ yiër kä Jubɛ. Hotel gɔw tɔ̱ tekɛ mi cual picnic juac ti gɔw ti ca pic. La nyul thi̱n thar jiaak. Ci na riaŋ te na wä jiac tëë jiac. Tëë kɛ nyal mi ca gua̱n näk. Ɛ rɛy ko̱o̱ri kɔn tëë nyin kɔn kɛ jalath. Jɛn go̱o̱r ɛ lath. Cɛ go̱o̱r ɛ lath go̱o̱r kä muk cä kut ɛnɔ. Ba di̱t. Kɛ ɣöö waŋ nɔmɔ bi nyiee gan kɛ kɛn nyiee. Cɛ gat wil ɛ gat, bɛ gat jiök bi ben muɔlɔ yɔc gat ben thil mi gɔaa mi jiök gatdɛ. Mɛn mëë gat jiök wee wä jiök kä hotel mɛn. Ɔ mëë gat ben kɛ bɔk ca̱ŋ. Gat jiök la ci nyuur kä picnic. Kɛnɛ wur ɣɔ̱kɛ. Rɔɔd lɛt moc kɛ bi̱i̱. Ɛ Nuɛɛr a wi̱i̱ yɔc ci ja̱ŋ. Nuɛɛr an kä Lɔw Nuɛɛr. Cɛ nyuur cɛ lɛl moc kɛ bi̱i̱. Nyuur ɛ kɛ pinil. Kɛ ɣöö buɔt i̱ cɛ rɔ lɛl cɛ lɛl tëë thi̱n. Cɛ moc kɛ ti gɔw. So mi ci gat bi nɔ cɛ gat nɛn. Gat cuɔ̱ŋ anan cɛ lath kɛ rɛ jiö naŋ ni ɛ duel. Gal gaa cɛ jur. Kiɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ɛmɔ ɛ jur. Ɛ ca gat naŋ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c ɛmɔ. Lath kɛ riɛk duɔ̱ɔ̱r rɔ tok. Aleluya. Lath kɛ. Aleluya. Lath kɛ riɛk wä tok duɔ̱ɔ̱r bɛ nyal ka̱n duel. Ɛ ruɛy ni rɔɔdɛ. Ma te deth kam raar, ma te deth kua̱r min duel gaŋɛ. Cɛ nyal jiö a ji̱n ji̱ la ci duel diaal thuk kam raar. Mi ciɛ jɛ ma bi̱i̱ näk. Mi ci nyal bi jɛ ca pɔl. So ci nyal go̱r ɔ bɛ bi̱i̱ ni kam raar ci duel raar ma puɔ̱ny. Mi cɛ ŋa̱c i̱ duel raar kɛ cuɛ yuɔ̱ɔ̱k mi luɛɛr jɛ ni ci raar nɔnɔ. Ɣöö luɛɛr. Nɛmɛ yɛ ma te deth kui̱ piny jɛ wä kɛ ɣöö wä jɛ bi̱i̱ni kɛ bä. Nyal ma te deth ka̱n. Nyɔk ni ɛ tuŋ wanɛ. Nyɔk ni ɛ tuŋ wanɛ. Yɛ jɛ wan kɛ wä wä cie wi̱i̱ raar. Aleluya. Yɛ nyal jɛ wurɔ naŋ kut kɔrɛ. Mi ku kuäär na wä nɛn ti rɔ bɛ cɛ naŋ. Ni ba mi lɛ diɛ. Ram mi kɛ rak kɛnɛ tin tiɛni ti kɔn. Ram mi kɛ kulɛ wä kulɛ. Aleluya. Cɛ kuäär jiö lo̱w ni ji̱ wä rɔ kiɛ di rɔ wac. Cɛ kuäär wä tet nyɔk. So cɛ wä rɔ nyuŋ kut kɔn. Ni yɛ riet jɛ thil luaac mi ci gat ɛnɛ. Cɛ kuäär ji̱ ɣöö la pɛl kä Junub Sudan. Gua̱a̱r nak jɛ kä Junub Sudan. Jɛn kumɛ go̱r yɛn. Mi ca gua̱a̱r nɛ kɛ nhiam kä ji̱. Cɛ lut nɔ biɛ ben ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ. Aleluya. Amen. Cɛ lut nɔ biɛ ben ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ. Ɛn go̱o̱r ni lat cin go̱o̱r nɔ bi ŋa̱r kä. Mi ci kul ji̱ bi ŋa̱r kä yɛ lath kɛ. Ɛn dee yɛ näk yɛ da̱rɛ. But kɛ kui̱ Kuɔth cin yɛ bä näk duŋ nɔ min cia lat. Kä ci rɔ bi nyɔk luny muk tek kä cu nyɔk lɛ rat dɔ̱diɛn. Aleluya. Amen. Aleluya. Ɛ yɛn i̱ ca Jubɛ dee dä. Jubɛ dee jal bi car. Tëëkɛ ji̱ bi̱i̱. Bi̱i̱. I̱ yɔ nyiman nan ni jiɛ thuɔ̱k i̱ yɔ. Nɛy ni tekɛ dhurbil bi̱i̱. La kɛn ɛ jɛl, la kɛn ɛ jɛl nɛ rɛy carɛ. Cikɛ nɛy ni mɛ lɛp. La ni mɛ nyam mi gɔaa nɛn bɛ jiök bɛ rɛc. Yɔ cɛ inaŋ. I̱ thiec ɛ ciötdu. Kɛ gua̱a̱c cäŋ. Telephone-du. Kɛ kɔr duŋ tuɔɔk. Kɔr gua̱a̱k ku lo̱ piny thi̱n bɛ ji̱ ti tɔt ɛn wä kɔr kɛ yio̱w ti cɛ kual kä muktäb. Aleluya. Amen. Yio̱w ti cɛ kual kä muktäb. Bɛ kä ben ka̱m i̱. Bɛ riaŋ wä ruac kɛ ji̱. Mi wëë cal por i̱ yɔl i̱ hɛ lɔ mal yɛn tëëdi. Gua̱n